Постоянно шоколад нужно помешивать. Главное не перегревать его, потому что если шоколад перегреется, то он уже будет негоден. Кстати, многие кондитеры используют готовые печки, вот как воскоплавы, допустим, для депиляции. Такая же печка есть для шоколада. Ну, я обхожусь в водяной бане, и меня как бы все устраивает. Фыццаг бакастӕй адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, зӕгъгӕ, конфеттӕ аразын у тынг зын процесс, фӕлӕ Плиты Дарья куыд дзуры, афтӕмӕй йын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ куы базонай, уӕд у ӕнцон. Сӕйраг у раст пропорцитӕ саразын, гъӕдджын ингредиенттӕ балхӕнын ӕмӕ йӕ процессӕй ӕхцондзинад исын. Понадобится нам маршмеллоу и какао Несквик я использую. Дети его любят. Так. У меня всякие разные есть подложки. Тут нужна круглая. Дарья райгуырд ӕмӕ схъомыл Краснодары. Уый хъысмӕт базонгӕ кодта ӕрыгон ирон лӕппуимӕ. Сӕ фембӕлд ӕрцыд ӕнӕнхъӕлӕджы, фӕлӕ уайтагъд схӕлар сты ӕмӕ тагъд рӕстӕджы та уыцы ӕнкъарӕн ахызт ӕцӕг уарзондзинадмӕ. Хуссарирыстойнаг лӕппу йын радзырдта йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ культурӕ, традицитӕ, стӕй нӕ хӕххон ӕрдзы тыххӕй. Йӕ радзырдты уацары бахаугӕйӕ Дарья баиу кодта йемӕ йӕ цард ӕмӕ сразы ис Цхинвалмӕ ӕрцӕуыныл. Уый йӕ хӕдзарӕй дард кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йын зын уыд йӕхи ссарын, ног горӕт, ӕнӕзонгӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ йын куыст кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй ӕвзонг чызг тыхст йӕ фидӕныл. Фӕлӕ йӕ къухтӕ нӕ ауагъта ӕмӕ куыст ссардта шоколад аразыны хъуыддаджы. Я сама люблю, когда человек профессионал и вот занимается каким-то делом. Я не люблю дилетантство. А это мое хобби. То есть это не основной мой способ дохода. Я не обучалась, не проходила курсы шоколадье. Это просто хобби. И в какой-то момент я поняла, что это хобби может приносить мне какую-то денежку, особенно на праздники. Вот. И я решила открыть страницу, решила активно что-то новенькое придумывать, какие-то десерты и, возможно, даже на праздниках неплохо зарабатывать. Дарья райдыдта рецепттӕ ахуыр кӕнын, ингредиенттимӕ эксперименттӕ кӕнын ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад бӕрӕг фӕхуыздӕр. Йӕ фыццаг бафӕлвӕрдтӕ уыдысты хуымӕтӕг, фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ сахуыр ис ӕцӕг шедевртӕ аразын, къухӕй конд шоколадтӕ ӕмӕ алыхуызон адджинӕгтӕ. Йӕ продукци тагъд рӕстӕджы систы популярон бынӕттон цӕрджыты хсӕн, хъусдард алвӕстой сӕ ад ӕмӕ дизайнӕй. Первые заказы были, я была очень рада. Я тогда придумывала пироженки какие-нибудь интересные, которые вот, возможно, еще никто никогда не ел. И тогда как раз в интернете появились вот эти вот cake-попсы, пироженки на палочках, чупа-чупсы. И вот я как раз прыгнула на эту волну и стала их делать. У меня даже появились постоянные клиенты, чьи дети постоянно просили каждый вечер эти пирожные. Уӕлдай фылдӕр заказтӕ вӕййы бӕрӕгбонты, ныр дӕр уыд афтӕ. Ног азмӕ уе ппӕт заказтӕ уыд ӕмӕ сыл ӕххӕсгӕ дӕр нал кодта, фӕлӕ тыхтӕ ӕмӕ рӕстӕг ссардта, цӕмӕй алкӕцы клиентӕн дӕр рӕстӕгыл фӕхӕццӕ кӕна йӕ адджинӕгтӕ. Потом с течением времени я стала работать на радио ИР, ведущей утреннего эфира. И вы знаете, я заканчивала в свое время курсы, проходила обучение в Федеральной школе радио в Краснодаре и думала, зачем. Вот оказалось, что Понадобились. Да, понадобились эти курсы. И позже я уже устроилась и в гимназию Альбион, меня пригласили, но вот десертами я все-таки продолжала заниматься, потому что это, во-первых, мне нравилось, я получаю удовольствие от этого, когда вот весь дом засыпает, я прихожу сюда и начинаю получать удовольствие. Абон Дарья амондджын цард кӕны Хуссар Ирыстоны, йӕ цардӕмбал, йӕ хъӕбул ӕмӕ хӕлӕрттимӕ. Йӕ хобби ӕмӕ ныр та йӕ сӕйраг куыст ссис сфӕлдыстад ӕмӕ зӕгъгӕ ныр бамбӕрстон куыд ахсджиаг у дӕ бӕллицтыл ӕууӕндын ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнын зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.